Bola del Pèndol de Foucault, 1917. Bola del Pèndol de Foucault, instal·lada l'any 1917 al paranimf de la Universitat de Barcelona. Bola del Péndulo de Foucault, instalada en 1917 en el paraninfo de la Universidad de Barcelona. Ball from the Foucault pendulum installed in the University of Barcelona's auditorium in 1917. Boule du pendule de Foucault installé en 1917 dans l'amphithéâtre de l'Université de Barcelone.